langsam akardom pajirlo. Lamthe dai dia aphrang aphrangsi nanglitum athengno kardom nangchipilo, lapen aphrangsi neli ning aklong pen akehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi neli ning kangsam akardom pajirlo. Kardom sir. Neli akaprek asong along klemdunde pinang ahoklo. Pini kopi apotsi labangso amei along mate labangso aparty along neli nangchejordun nangkok ma, mate kengkam nangchejordun nangkok ma pulo tangte neli ning aklong alamsi thanpo. Kachobai kali ave kedi. Party dopik, klemdunji pulo tangte party dopik. Sita pi apot neli kengkam chejordundedet pulo tangte, ahokpet alam abang neli thanpo. Pini arni abangke neli kengkam labangso along klam along nangchejordun nangkok lake, neli ning kangsam parpik ajoksi vang nangkoklo. Keklem kedam thekdun longbom ajoine, mate alangli council along arpu kangtuinei mate anghoi kethedung abangphu akehai CEM sir akehai kejapon kemesen ajoksi neli sitame pini abangke ning chekhang un-e pin pen labangso ahongjai along nangcheklang un nangkoklo. Klemdunji pulote kaprek kaprek party ta do, puvoiphit sitame ilitum keme kheno ta lang nangkok. Di, keme kheno langdet aphi lo pulote lasi akeme abang chongvaisi ilitum klemdam nangji. Ajat asai amo along ta lapu helo. Party alam chot kali, keme kheno kelang pame nangji. Example pudam nang pulote, so-arlo aphansi chejong nangkokpo. Pinanso bole doji sita pinso akeme churi thek nangji. Kalite boche sonse memedetji. Kali ma? Kalang lo di. Lasi akaprek kaprek aparty along ilitum dundedetsi keme ma pu non neli langdam thailo. Hem hong thulo mane chechardundet mati di komatsi keme ma komatsi kechok ma kechokche ma ke. Lasi neli langdam thailo, last kejut si angdeng abangke alangli Ronghang asangho keklem kedam mepik pusi neli mathadam. Recho ta latum lasi cholong pom lo kente, mesen ajoinesi. Ason ason kachingthur pen chenglok, rat aphan kanghon kapangri pon. Pudam nang pulo tangte pini si neli ke ladak nangkarjap chot lang. Neli labangso ahongjai along vangve aphrang mat alangli neliphan ta nangrappo. Ahok choro re un-e. Neli pai keso ahut operation ahut alangli, ali bachin ta nangrapdun. Lapen non neli hem chidundet neli, hem rit boche bom ahut ta kesung thektik ahut alangli neliphan nangrapdun. Nelok hai keso thektik ahut neliphan Kheroni hospital pen Hojai nang refer detlo. Hojai nang refer det pen aphi ke dak un-e Guwahati chepon oi pu. Neli mek ri mek lang si dolo halabangso ahut. Sita komatlo nangkerap? Alangli CEM sir si neliphan nangraplo. Lapen Guwahati damjinoi munhai pusi neliphan nangpulo. Tangka abangke dor an dor dian ta neli nangrapdunpo, keso le, keso aphan le nangli tension chipinoi kapameji aphan pusi nangpulo. Ahok ahak ajo. Baduta hospital along an nangthon bang le ahok alangli ke jinhi si dokok pusi pu. Hemtun along le ingthum damlo pu neli ingthum damlo, nelok hai aphan ta keso chelang longlo. Pini arni an ta nelok hai ta mesen me-et pensi dokok. Lasi ning aklong pensi neli alangliphan ning chingsampik, lasi alangli kanghon kapachetang abangphu aphan le ilitum klemdun rapre cherapdunde pulo tangte nangkerap tang akam amo sitame ilitum pap dokok-e pusi neli mathadam. Ahok chonal hilang selet ke heno di, kali ma? Lasi lason abangke chokche. Klemji pulo tangte ning aklong pensi klem nangji don marli atum. Lasi pini kadokave jirpo lapen jirpi lapen po aphurun pi aphurun pini ilitum join rap rap kedo-an atum aphan sitame neli ahin pen choningrilo, ilitum klemdun pamelo nang. Ilitum jongsi klemdun pamelo pulo tangte alangli madu aphan ke langledetji. Alang masi ave. Nangli kesung ason chethanlo pulo tangte madu aphan ta alang bat ave. Lasi neli akaprek kaprek asong aphan dam-o-elo, sorsa dam-o-elo. Asorsa aphan le ilitum ke pirthe ke bang kali mati hodi. Sa mesen aphan ke mesen pusi ilitum pu nangji. Alangli sir, Doctor Tuliram Ronghang keklem kedam mesen ma mesense? Mesen di? Mesen ajoine si ilitum pini lapu-an armung sitame chetheklonglo. Di, ne sitame lasonlo, ahok pen alam abangke. Bongoi mir mangrang, ne sami met abang, kechok lihai ejang, an klembang kapangjang, si dokok seng kangsam. Si pini rani an, an erun me kangjang, penang chilo hede, seta ning kangsam masi lunjir pen ta alangliphan choro kang, lasi neli lamthe pading oilo. Kadokave aphanta klem me dam me lasi kardom.